Kardom kachinghon ka-channel nangkelang dongver, selang dora do-an aphan sitame neli Rangsina Bey nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir parpiklo. Lasi non apor arnivang nanglitum aphan isi akenangsot abirta nanglitum aphan nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan isi ilitum aphan sodak abirta lapen kenangsot abirta nangkevanpiji aphansi non neli arjaplo. Lasi non mane neli kedo labangke lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo ladak Dolamara angkang alongsi dolo lapen ladak non neli kedo adim labangke ongdung arni apor ahut abangke ladak sitame isi tourist place ason ladak chimanbom adim malo ladak abangke lapen ongdung arni abangke labangso adim along masi heloving pen jasemet Bogaghat, Golaghat lapen apu Jorhat atum pen an sitame ladak kejui kevang, kejui kelang kevang aphai kaike sitame ladak hajar hajar amonit kaike sitame kejui kevang abang ladak dopik lapen labangso adim along kejui kelang aphan sitame kelang abolon dopik lapen ladak vanglote alanglitum kedo kethak lapen kecho kejun an sitame ning kangsam lapuson do lapen ladak halapu gari parking adim pen chenglok lapen kaprek kaprek ason an sitame penang an avarsai ongdung arni abangke kipipon dolo jasemet ladak locality atum pen sitame pini isi ningduk meme abirta abangke lapusonlo. Atumi apor Paipai niphai 5 arni Dolamara angkang along Langthepi kevang ahut ongdung adim ongdung ahavar along abangke lang kethe kevang pen penang an ahemtun kanohokdun pen chenglok, cheman delong pen chenglok lapen alangtum hem along kecho kejun ason lapen documents an sitame kehingno do lapuson nelitum dak atumi apor nelitum thekponlong. Lasi lason apor ahut jasemet labangso adelong lo lapu Kangdir Teron arong lapu Phangcho lapu the Phangcho arong thepai ke-er kedam atovar jasemet labangso la iron bridge abang abangke atumi lang kethe parpik ahut si lapuson ha delong abangke latum aphan hingnodaklo lapensi hingnodak ajoksi latum non kedam kevang kadokave an sitame latum kasiksak lapusonsi nelitum thekponlonglo. Anpar sitame labangso atovar labangke okol ladak Kangdir Teron arong dak thepai ke-er lapen ladak Phangcho arong an sitame labangso atovar ke latum si kedamlo latum anchot ta kelelang ladak Tarapung Borpung pen kevang atum an sitame labangso atovar si latum kaike sitame kachehalat saidelo. Sitame isi ningduk abangke lapusonlo ladak non apor abangke dak tovar an sitame hingno-eklaplo, nangli paklangtha non apor abang tovar an sitame hingno-eklaplo jom. Laso delong sitame non abangke rup-etlo. Lapen ladak latum abangke bike punon ba akeng pen kedamji aphan anta non apor abang latum kasiksak lapen kaphere meme lapuson latum thekponlonglo lapen non apor abangke non latum kedam kevangji aphan ta penang an kasiksak dolo ladak jasemet kecharli osomar pen chenglok kesun-e kadokave an sitame latum ke labangso tovar pensi latum tame dambomlo sitame non apor abangke delong kahingno pen chenglok latum parisi lang kethe atumi lang kethe kevang ahut penang an ahormu horta kahingnodun pen chenglok latum aphan sitame kelang pen tame jinso meme mamalo lapen ningduk meme alam saidelo. Lasi jasemet pen neli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri dam kangtung abangke jasemet ladak Dolamara ahavar asi angtong pensi neli nanglitum aphan nangpachinipon kangtung lamthe abangke lapulo ladak jasemet ladak havar atum aphan abangke lang kethe kevang pen alangtum ahem arit kanohokdun pen chenglok ladak hormu horta ador keso ador keso hormu kanohokdun pen chenglok dak delong paduli pen an sitame kehingnodun-et ajok ladak arong atum aphan kedam kevang pen chenglok lapen kaprek kaprek akesung an sitame latum aphan lakhapon un-e pinlo. Lasi non apor latum kenangsot nei keduk nei lapen non crucial time apor ahut abangke nangtum jasemet Karbi Anglong Autonomous Council along ning kachethenei CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ladak local MAC anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi kehai alanglitum sitame prapjin pen labangso havar along nanghumri ra ladak akeduk kesung aputhak nanglitum abang prapjin pen rap pusonte ladak havar atum nanglitum aphan kaike tame aning arong lapuson theklongji. Atum atumi helang kethe pen latum kopipi ason kanohokpon atum ma lahai aputhak nelitum pen karjuponji aphansi non ne patibokponlo. Latum abangke atumi lang kethe parpik pen kevang ahut latum jasemet kachehelat berat delong abang atumi lang kethe kevang ahutsi phangno pi-etlo latum non kedam kevang kasiksak apor ahut latum jasemet non jongjong alangtum akhi chepadam pen alangtum non tongsekot aphan pu non ladak kedam kevangji aphan alangtum chesalam ponbom latum ahin pen kopi alam tong latum kachiningridun kangtung neli laso aputhak neli alanglitum pen karjuponji aphansi non patibokponlo. Tangte kehai labangso tovar non kahingnodak nang theklonglo lasi laso aputhak nanglitum ahin pen kopi alamthe chepaklangdun kangtung. Nelitum chepaklang nangji abangke non kedam vang aphan mai sungkrunglo. Lasi nelitum local MAC Richard Tokbi si so delong nai kehai cheng aningkan si nai pilo. Lasi non puthot laso tovar kehingno alangli aning me pen nangchibanai thusi nelitum ning khei pen dolo. Nanglitum laso adolong aphan birta pilonglo ma? Birta ke pilongle lang. Pini nanglitum si nangkehumri chenglo. Si non nanglitum alongsi nelitum abang ke nangrap thuji pusi nelitum ning thesi nanglitum media bitung masi nangchiningri nelo birta palepo pusi. Choro parpiklo, lason thakthak si nanglitum sitame jasemet Karbi Anglong Autonomous Council of Education EM anpar sitame local MAC aphan alangtum aning chetheklong pensi labangso atovar kedamtang apor sitame alangli ahin pensi kehai pensi labangso atovar abang ke naba jasemet laso adolong abang ke alanglisi selam piponlo, lasi non hingdo dak sitame alangsi selam ponpo pusi ladak havar atum abang ke alangliphan ning chethethiplo, lasi sar sitame prapjin pen kaselam piji aphansi nangpachininglo, kardom.